Hello fungkaham no jata ni video nai tongnai rok no hingke tiki salam sogo nongno ani ktal blogo hingke tini hingke mongolbar din hingke ani bwsai tini hingke thangsina hingke ambage ang no gantio phai maimi songai bono sari ri rohana hingke ti maisi bori rohana hingke ang tam sona naikha no bang phunungnai kino ani o blog no pulan si paithak jora hai kono nai tongde oro hingke tisi alu tongo hingke ti gangla berat gangla tongo hingke kok sana nai tongo hingke oro hingke akran tongo hingke pias kisa riknai hingke moso runai hingke risun runai risun hingke buku khuki mali hai kono ri risinai hingke yang ani karai box sai ri rikha karai tungnani nai tongkha hingke karai tungkha hingke aro thok rioi hingkai songnai ke berma bo lepni ri rinai kisisa hingkai asuk no songri ri rohonai ke oro ke dalok tongo dalok ke rohoya obo baja simni rohonai hingke amra hani lata batang tongbai khang songbai khang se purano clean khaibene ang hingke tabo ang oro thok ro roi baja khaisinai gangla baja khaimani jaga o akran rinai abni bage ang puila akran yogi na khang ke erpore hingke ang pias ro risum rong kang ke ti nini ja nangmani rui hingkai yoknai ke erpore hingke ang ani akran yok jana ri rinai hingkai no munmani ek engkai thango hingke ang amuna bono maisuri rohonai ani muise muni paikha hingke bono mai khuri jarnai hingke te bono amui no maisuri rohonai hingkai aboni puri hingke ang bono maira khuri rioi hingke bo hingke no gantio maisai tongo hingkai ang ke helmet bono hugui sugui rohona nai tongo ke ti kisa rui hingka ke sutini ri bai hugui tongo kisa moila rok kani hingke boni helmet hingka ke kisa glass rok hamli angge tongkha ambage hingke tini hingkai ani helmet no tlang hanan nayo hingke ani o helmet kisa glass bwskang ni glass hingke kisa short wngoi tongo ti kisa kolok na nangmani hingke beleke nobar habuta angke thubi aram nangjak haipono bo talang thana hina abono bo thubi thana tini hingke ti chosma thumna hingke ti aboni saka o hingka ke helmet thumna hingke hingke bobo thana naikha maiti chabai hingke bini bike rok rui hingke ke ang bono mani rok yafari kha hingke poto nukjak ya norto saimano hai dibana hingke thang paikha bo hingke gate khulawai ri rohaka hingke thangai ang bo mai rok khopsa khopni rok chai erpore hingkai sini bol rok rwkachak pai jano rwkamni hingka sinoro hazira sajak tongo borok phaika hingkai to se khaya nangka hingke to phali tabuk mai rok chai lasrai kram o thangai ani logi no nairikui rohore hingke erpore hingke ang phungni maisa bekha hingkai no kisa rokoi mobile nai tongmani se muktri thangai hingke tabukoi sijak rikha hingke tipor sikana nai tongkha hingke nogo hingke bo siring hingke sini oro hazira phaijak tongo hingke ambage hingke ama hingke bono logi roi tambage tebo nok siring chuka hingkai ang yang kheto phai nai tongphaika chini bol bwsakti sopaika hinai bol khe to motamuti sopaika hingke o satung no rui rwphaika tubukha hingkai no watui manjak chini bol aboni bage hingke oro ri rikha hingke ang hingka ke bono logi ri malia kisa ang lumna naima hai wngoi tongkha sori aram nangya wngoi ambage ang thangui malia hingke ama hingke bono logi ri tongo hingkai ang khe to thanglia hingke ang khe dipori maimi songsinai ta tabuk hingkai tabo hingke maimi songgrana hingke ang bo bol rwkana hinui tongmani hingkai kototai songsi hazira phaijak kwkwnoi ambage thanglia hingke tangka ang dipori maimi songnai hingke phungni maisa bekha hingkai no halam bol nai tongte srapsa muktri thangi bekha hingke tabuk sikbo chawui borok bo lenglanani jora chungui tongkhana khe ang dipori maimi songsinai borok maisa nai hingkai nokang tio thanglaigrana hingke tamrok songjak no bang share khlaiyana to belek tini saltung suka diporo hingke ang tamo mui songna naikha hingke obo hingke khokleng to belek karak karak wngoi thangka bwchwli rok tori tongbai khata hingkai tei aboni logi hingke sobai tongo hingke sobai no bo ang rawi sugui paikha hingke abo jotono sujak tabuk songna simi se hingke oro ang tam chakhai rubonai chakhai ganang sonai ta hingke mui chakhai sonai to karai kwplabo no songkha chwng hingke ang chakhai rok sona rwngya to fano thogi bo songoi no ri risinai chakhai se thongnai jat ba hinai hingke to chakhai go duka hingkai no ang ani mui je ready khlaijak ri rikha hingke oro jaga o hingke ang hasing rwnai mui kutugui tongkha hingke amon rwna swkang no ang hasing no rwnai to chakhai rogo hingke hasing rok rwkha hingke belek kheno thogo aboni bagui to hasing rwi hingke last o hingka ke ang amon rwoi tiklai ri risinai ani mui chakhai no hingke ti kaisa hingke ang tamo khaina naikha hingke oro pias tei moso rok rai paikha hingke tei songkoprap akran no oro hingka ke soi tukra rai paikha hingke oro kari chikon box ri rikha hingke oro kisa baja khlai ri rinai mui mungsa ongo hinai to
hingga abin pori hingga tiponi maisa bayi hingga ti chini oro ama sok ti hai ti totoi song bor hingga ke jar jar kamo tisa thangbai fika ke ang hingga ke tabuk ani bo ko mani ro hubai khang bayo hingga ta hingga ang kisro res khai tongo kwai cha gana kwai rok se baluk suka chini oro kwai belekhan thogo no no waisa phunuk jak kwai rogui phranjak e abo belekhan thok suku chararok thorok suku yakarna musungya hingga ti yango hingga kasin tuising ro toni jak hingga yango hingga noro bol rok lukhlaijak no nugui mankhana hingga sini bol nok no kisa poriskar khlai tongo or jaga ni bol kwcham no hingga ke jotono yang fataro tiklai bekha hingga noro tek kaisa ayang bol nukmani hingga ke abo nungkha tiklai aro toni nai to obo ke bol ekdom sitra hingga tongbaika hinui ambagui abono kisa poriskar khlai toni ri rwnai hingga sini oro ni totoi song kam khlainai borok hingga ke wa rok no hanan thango ama bai to borok sok pai ko sani hingga ke ang ani o wngka sini oro ni donia phranjak hingga ke bujli rok nakjak yako abo hingga ke abono ang tisai ri sinai hingga borok faika hingga ang borok kisa kam ro help khainai to sokpaika totoi sokpaika ama song sokpaika hingga borok wa rok nahuui hingga oro tikisa chini bol nogo kisa khai rwnani bagui hingga khai tongkha ta hingga to borok ko lebu duita khagai tuikha hingga abono ang borok kisa sorbat khlai khaninai hingga borok to kisa lengui phaimani ba hingga oro asuk se buti kwri khu o lebu hingga ke kisa lengmani jora rogo lebu sorbat rok nongkha ke lengmani pogota hingga aboni bagui ang borok kisa lebu sorbat khai khani grana ke bahai wngdrop simi sengui tongsio ke tei kisa tui thanda wngkha ke kisa khaimani kom wngui tongkha ta hingga borok ang kisa khlaiui khani ri grana. Borok katham no ang ani sorbat khlaimani no khan grana hingga borok to lengui tongkha bangke ang kha to nonglia hingga babani bagui kisa narigui ri rwnai hingga borok totoi kunui hingga ti ama tongo hingga borok katham no ang khaninai hingga ang kha to nongna musungya nonglia tei kisa kongro hai wngui tongo hingga babani bagui kisa narigui ri rwkha hingga oro hingga tui kwchang kisa buli ri rwkha hingga no wngui thangani kisa somse pama hai wngui tongkha hingga borok no twlangui khani ri grana hingga borok yafari ri rwkha hingga borok tabuk hingga bagui nonglainai tongo hingga yang totoi kunui tongo hingga tei ama tongo hingga ang khai to nonglia hingga ta hingga ang hingga ke kisa kam rok se khlainai. Tabo hingga totoi songno tei nene songno bongno sorbat rok khlai khana kangkai yang salbo thangtui thangtui wngui tongkha hingga hingga rubber rot grana hingga yang tuising tui phaika hingga salbo thangui tongkha hingga ani o rubber rot baikha hingga sari ni kam pai sinai hingga yang tuisima thangsina bol sikebe wngui tongbai kha ke rubber to asura ya ko tei koitino bujani lam no nangno siliya tei 3-4 din sero lam kha tisa siri manan sari kaham tei sanja kaham no jotano no hinggai Hazira rok boya kari thangbai kha kampai hingga ke ang bongno logi rikha je borok tini bol bagani no rwkaui kheto kaisa jaga khai satungo toni ri phaimano ke sari go hingke ang rwkaui duku sini bol no gana ro ri rikha hingke borok hingka ke bol nok rok poriskar khlai bukhuraiui erpori hingka ke bol no naithok khai toni ri rikha ta hingke ambage ang bongno logi rikha hingka ke rwkabaio ku hingke khwnang ke chung simino khlai sinai Hazira nalia ke ama bai sungkuni no sinai ke kisa kamrok khai tongkha ba hingke tirok tukui nakha hingke ma hingkai niko eng thangka dasimo bazaro thangkha chini o brigudas bazaro hingkai wngko ri kisa sukrana hingkai ta khai tonogo saichung no hingke an logi bo tini thangui paikha hingke ambo thana hin tongmani hingke thanglia nogo kam hnui thanglia ta tini podobilo thana kok tongmani thangai malia hingke ta usrapsa tv naitute hingke ani o frog no kisa loose khainani nango hingke nok nai tongri ani.